Madainn mhath, a Mhìcheil. Càit a bheil thu air an rathad? Halò, a Sheonaidh. Tha sibh glè cheart. Tha am bicycle feumail, nach eil? Tha am bicycle math. Tha e cho luath ri càr anns a' bhaile seo. Bha bicycle agam nuair a bha mi òg. Cha robh càr agam idir. Am biodh sibh a' dèanamh tòrr coiseachd? Bhithinn-sa a' coiseachd dhan a h-uile àite. Bhithinn a' coiseachd mìltean gu dannsa. Smaoinich. Agus a' coiseachd dhachaigh cuideachd. Cha robh bus ann? Cha robh bus ann. Agus gu dearbha, cha robh tacsaidh ann. Ha! Sin Emma a' cur text thugam às a' Ghearmailt. Tha i ag ràdh, can halò ri Seonaidh. Uill, nach cuir thu hello air ais gu Emma? Nach bi sibh a' bruidhinn ri chèile? Bidh sinn a' bruidhinn, ach tha text cho sgiobalta. Tha e sgiobalta, gun teagamh. Agus chan eil e cho cosgail. Tha e math a bhith a' bruidhinn ge-tà. Seo dhuibhse, a Sheonaidh. Ò. Dè th' ann? Tha bùth faisg air a' flat. Bidh iad a' reic seann leabhraichean. 'S fìor thoil leam a' bhùth. Bidh mi a' coiseachd mun cuairt a' coimhead air na seann leabhraichean. Bidh thu a' ceannach leabhraichean cuideachd? Uaireannan. Tha am fear sin mu dheidhinn còcaireachd. 100,000 taing airson na leasanan. Tha iad feumail agus tha iad a' còrdadh rium. Tapadh leatsa. Tha sin còir dha-rìribh. Tapadh leibhse. Tha mi fada nur comain. Dè bhios agad son do dhìnnear a-nochd? Tost le pònairean. 'S toil leam tost le pònairean.